Merhaba, günaydın canlarım benim, günaydın. Günlerimiz aydın olsun. Sağlıklı, huzurlu, mutlu, bereketli olsun. Şimdi hızlı hızlı bu kadın nereye gidiyor diyeceğiniz. Buzlukta ekmeğim kalmamış. Çok az var. Haberleri seyrettim. Haberlerde de 10 gün Antalya yağışlı diyor. Dedim gideyim ekmeğimi alayım. Oradan da pazara çıkayım. Sarımsağım yok biliyorsunuz. Belgincimden istemiştim. O gelirken pazar var bugün. Biraz yukarıda ama olsun. Hani benim oradaki pazar değil. Ama sarımsaksız da duramıyorum. Gideyim pazar. Ya var şeyde. Carrefour'ya baktıydım. Küçücük küçücük. Belginin getirdiği ne güzel kocamandı. Ondan nerede bulurum? Pazarda. Sonra patatesime baktım var. Dedim şimdi ekmeği şeye çıkmışken oradan onu alayım. Alınacak başka şeyim de var canım. Zencefil alacağım. Karbonatım var. Başka? Not ettim gerçi kağıt çantamda. Limonum var bol. Ama zencefil, balım yetersiz. Bal alacağım. Ondan da bir karışım yapacağım. Dediğim gibi arkadaşlar 3 tane ekmeğimi aldım. Doğru pazara gidiyorum da şu bayraklı elindeki beyefendi dikkatimi çekti. Şu uçan güvercine bak, bayrak sallıyordu. Bak ona bakıyor. Dedim acaba ne yapıyor? Onun güvercine herhalde. Hayvan baştan tabii ben çekemeden şuralarda dolandı. Büyük ihtimalle onu. Benim ev karşı caddede. Atladım ben bu caddeye. Nereye? Pazara. Sarımsağımı da alayım. Hiç pazardan alacağım bir şey alamam. Pazar arabası almadım zaten. Taşıyamam. Zaten alınacak şeyim de yok. İşte. Hanımefendinin nasıl da dikkatimi çekmiş. Öyle durmuş okuyor onu. O okunca dedim bir bakayım ben de neyim. Bunlar burada yoktu arkadaşlar. Şu BİM'e geçtim karşıya da BİM'e ne için geçtiğimi söyleyeceğim size. Bunlar yeni gelmiş buraya. Kız bu taraklar var ya taraklar. Benim annemde kemiği vardı. Bak cep telefonu koymalı. Çok güzel. Bal almak için. Küçük tahta kaşık alacaktım ben. Buradan alsam olabilir şey için. Öyle söyle. Gerçi plastiğimle porselenim de var ama şimdi oyalanmayayım çok. Dulkareli. Sergisini yeni açmış. Yürü karşıya şaşkın Faize yürü. Şimdi eve gidince anlatayım siz de gülün değil mi? Ana. Hiçbir şey alma elin gene doluyor kolun gene doluyor. Hiçbir şey alma. Şimdi merak ediyorsunuzdur. Kadın ne yaptı gene diye. Ne yapmadı ki kadın? Kadın ne yapmıyor ki gün içinde? Ben size hepsini anlatsam film, komedi. Allah'ım yarabbim. Benim Nur için
için dersin anacığım öyle derdi. Bir işi beceremeyip de savsaklandığımız zaman, ya da anlamadığımız zaman, kafanın durduğu zaman, yüce güzel ya Rabbim derdi. Sen bu akıl dağıtırken bunlar kapı arkasında mı kaldı derdi. Arada aklıma o geldi yolda kendi kendime. Kız bugün ne? Ne bugün ne? Sokaktaki sokak pazarı aradım ben. Aklıma bir taraftan da Şerife geldi. Bunlar 3 tane tam buğday ekmeğini 4 alacaktım. 3 aldım. Önce oraya gitmiştik. Size dondurucuya koyacağım. Ben bugün pazar değil. Bugün pazar yok. Sarımsak alacağım aklı sıra. Hayır pazara girdim. Pazarın olduğu yere girdim. Allah Allah diyorum. Bir sağıma bakıyorum. Bir soluma bakıyorum. Ne arıyorsam. Pazar benden saklanıyor. Olmadı o sokağa öyle gittim. Öteki sokağa. Pazarın nerede kurulduğunu biliyorum ya. Vallahi sarımsaklar da pek içime sinmedi ama artık yeni açılan Tahtakale'den aldım. Carrefour'da yoktu çünkü. Ondan sonra iki sokak cadde gezdim. Sağıma baktım, soluma baktım. Elinde pazar çantalı kimseyi de görmedim. Aman bugün dedim günlerden ne? Dedim yürü. Faize yürü. Sarımsak. Zencefil peynircime sordum. Yok. Çerezcime gittim. Ona sordum. Onda tazesi yok. Kurusu var. Toz vereyim mi dedi. Toz büyük ihtimalle bende var mıydı? O tam sarı olan zerdeçaldı. Tozu da bende yokmuş ama ben yapacağım işlem için böyle tazesi lazımdı. Beldincim bal getirmişti ama o yetersiz. İnşallah bir şey. Karanfil. Gerçi evde var da karanfili unuttum ya. Öf be. Vallahi hep şu zencefilin yüzünden, pazarın yüzünden oldu. Neyse orada Tahtakale'ye sordum. Yok Tahtakale'den şu sarımsakları aldım. Artık bulamasaydım tozunu alacaktım dönüp şeyden. Kendi çerezcimden. Onda vardı da bunun tazesi değil. Taş gibi kurusu soyamam zaten. Kesinlikle o kesilmez. Onu aldım. Aman kızı var herhalde 1,5-2 yaşta. 2 tane de alttan dişi çıkmış. Ben onun müşterini sandım. Dolanıp duruyor orada eleksiz. Dedim artık bir de şeye bakayım. Zencefili. Carrefour'ya. Girdim oradan varmış orada. Onu aldım. Kasadan geçirirken sarımsaklar kasiyer dedi ki yok sizden değil dedim. Tahtakale'de bir üstünde. Sizden dedim bir bu. Baktım sizden dedi, sizinkileri dedim yok dedim ben. 2 tane mi var dedim. O da böyle yapıyor kasadaki de. İçi boş onların da diyor. Tövbe tövbe estağfurullah. Yani pazar aradım. Sizin anlayacağınız. Aynen. Yemin ediyorum hani pazar sanki benden saklandı. Kadın düşünsene günlerden ne pazar günü değil. Hani bugün oranın pazarı değil. Dedim neyse söylene geldik ekmeğimi işte bir tek karanfilim o da yeter. Dolaşıyor birinin ruhu gene. Üzerimizi değiştirelim. Hemen ne yapacaktık? Onu yaparken söyleyeyim size. Bomba. Üzerimi değiştirdim. Dedim şöyle dışarısını bir göstereyim size. Dedim ya ben içeriye girdiğimde atıştırmaya başlamıştı hava. Rüzgar da var arkadaşlar. Ama haberlerde diyordu zaten 10 gün fırtına yağmur. Üstünü değiştirmeden hemen şuradaki perdemi kapattım. Açık olduğu için altı ne kadar bağlı olursa olsun zorluyor. Dedim kormuşları dedim şimdi oradan halkaları geçen seneki gibi kapatır. Koparır. Bak güzelim. Bereket yağıyor kız bereket. Evet bereket derken yalnız her şeyin kararında. Biliyorsunuz geçtiğimiz yine bu ay içinde
Kumluca'da yağmur yağmıştı. Sel felaket. Tekrar geçmiş olsun diyoruz Kumluca'daki arkadaşlara, halkına. Bir atasözü var, ne derler? Azı kara, çoğu zarar. Azı zarar, doğru, aynen. Azı karar, çoğu da zarar. Aman kaç faize kaç, biz gidelim mutfağa. Yapacaklarımızı yapalım. Allah, perdeyi bağladım ama şansımı artık rüzgar koparırsa. Koparmazsa da. Hoş geldiniz mutfağıma. Dışarısı nasıl? Felaket mi felaket. Dediğimiz gibi bereket yağıyor, bereket. İyi ki çıkmışım, gelmişim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane portakalımız, bende irice bir mandalina var. Bu yapacağımız işlem öksürüğe, ben daha ziyade bunu boğazı temizleme, biliyorsunuz sıkıntılarım vardı. Bu karışımları her gün yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. Bunun için gerekli olan bir tane benim mandalinam büyük, iri. Zencefilim var. Ah, bu zencefil bana dediğim gibi pazar diye aslında sarımsak içi aradım. Dolan babam dolan. Neyse, sarımsağımı da buldum, zencefilimi de buldum. Bir tatlı kaşığı da balımız olacak. Öncelikle ne yapıyorum? Şöyle hafif hemen üzerinden. Tabii ki portakalımızı iyice yıkayalım. Gel sen, ben seni alayım, gel. Çay kaşığı alayım. Hemen şöyle sulandırıyorum. Kaşığımızla basarak. Bu öksürüğe birebir, bunun gibi limonla yapılan başka tarifler var. Dediğim gibi bunu portakalla, mandalinayla da yapabilirsiniz. Limonla, ama limonla içinin karışımı daha farklı oluyor. Gribe birebir. Ben bunu hem grip için, sarımsak, zencefil, hepsi, mesela zencefil karaciğerin yağlanmasında birebir. Böyle hemen meyvemize hemen bir çukur açalım. Şimdi, tabii suyunu fazla almıyoruz da şöyle biraz çukurumuzu kenarlarında alarak çukurlaştırdım. Bir diş sarımsak ince ince kıyıyorum. Sarımsak zaten benim biliyorsunuz vazgeçilmezim. Her derde deva. Şöyle küçük küçük, minik minik doğruyorum. Bunu arkadaşlar 2 yaşındaki çocuklar için, 2 yaş üstü çocuklar için günde bir tatlı kaşığı, büyükler için, 12 yaş üstü için hepsini bir günde tüketebilir. Sarımsaklarımızı koyduk. Şöyle karıştıralım. Hemen zencefilimi de soyuyorum. Zencefil, sarımsak zaten birebir her derde deva. Ama dediğim için Allah şeyden kulağına kurşun. Kolay kolay ben de hani öyle grip falan olmam ama dediğim gibi oğlum da tam oluyor. Kış aylarında evimizde hangisi mevcutsa, mesela limonla yaptığımız, onun içine bal değil de daha farklı şey koyuyoruz.
Hırıltıya almadı birebir. Zencefilimizi de şöyle içine yerleştirelim. Ben biraz daha içine oysaydım iyi mi olurdu bilmiyorum. Çok fazla da vitaminini maşallah benim mandalinamda, ay öpüyorum buradan, tabi biliyorsunuz Adrasan'dan geldi. Hem sulu. Şöyle bir hafif karıştıralım. Sulu. Onun içine bir tatlı kaşığı, tabii ben bir tatlı kaşığımdan şöyle hemen, dolusu değil de silme gibi, balımızı ilave ediyorum. Evet. Ne yapıyorum? Kestiğimiz kapağımızla ağzını kapatıp 2 saat bekletiyoruz. Tam 2 saat. Evet, bunu 2 saatliğine beklemeye aldım. 2 saat sonra onun işlemi öyle devam edecek. Evet canlarım benim, şimdiki karışımımız 2 tane limon, 2 kafa sarımsak, karbonat ve 150-200 gram bal. Benim bu 450, işte camı ile beraber 500 ve 450 de bunun yarısını koyacağım ben. Bu nelere iyi geliyor? Bu da çok her şeye iyi geliyor. Ama benim dikkatimi çeken başlık, ay dışarıya bak. Başlıkta da gördüğünüz gibi cildi temizliyor. Benim dikkatimi çeken tarafı haftada 2 kilo verdirmesi. Yani benim dikkatimi çeken yönü o oldu. Diğer rahatsızlıklar, akciğerin temizlenmesi, bunun da tekrar nefesi açması, bir sürü faydası var. Önce ne yapıyorum? 1 tatlı kaşığı karbonat. Eskiden biliyorsunuz küçük paketlerde satılıyordu bunlar. Şöyle hemen soğuk suyumuzun içine 1 tatlı kaşığı karbonatımızı atıyorum. İyice eritelim. Karıştıralım. 2 tane limonlarımızı önceden yıkadım ama limonumuzu içine atalım. Biz sarımsaklarımızı soyarken karbonatlı suyumuzun içinde limonlarımız bekliyor. Gel bakalım. Sarımsaklarımızı hemen soyalım. Çetin ceviz derler ya, bu olsa gerek. Bu arada arkadaşlar hırkama başladım. Bu sefer yelek değil, hırka örüyorum. Kafamda vallahi kafama göre tasarladığım bir model var. Ama onu değiştirebilirim de. O hiç şey değil. Sarımsaklar tam istediğim gibi ama yorma beni. Beni yorma. Zaten bildiğiniz gibi bu sarımsak her şeye faydalı. Limon deseniz öyle. Hemen sarımsaklarımızı da soyalım. Vallahi kafamda tasarladığım yelek demişim, hırka. İstediğim gibi olacak mı bakalım bilmiyorum. O da benim kendi kafamdan nasıl yapabilirim diye. Dur kız, kahve içerken göstereceğim. Nasıl olsa onu bekleyeceğiz mecbur.
Vallahi var ya, insan eriniyor işte. Bunları yapsak sağlığımız için çok iyi olur da elimizde olanlardan oho buna benzer neler var. Pancardan, kırmızı pancardan. Sarımsaklarımızı gayet ince ince doğrayalım. 2 kafa sarımsak. Bu hem arkadaşlar karışım kür, kalp ve damar rahatsızlıklarında çok iyi geliyor. Bunları ihmal ediyoruz hep. Genç ve güzel sıkı kalmamızı da sağlıyor. Dedim ya, benim ilgimi çeken tarafı öteki taraf. Ama dediğim gibi gerçekten bu kür içinde sarımsak, bal, limon neleri iyi gelmiyor ki? Tabii bunların belirli bir şekilde karışımları önemli. Sade sarımsak farklı, sade limon farklı ama karışımı önemli olan o. Şimdi bazı arkadaşların aklına takılabilir. Diğer videolarda da sürekli hep karşılaşıyorum. Elimden geldiği kadar yorumlarda cevap veriyorum. Şekeriniz var. Hani tatlı şeyleri, türleri tükettiğim için doğal olarak soran arkadaşlarımız var. Şimdi hayatım, zaten bunun içine sarımsak girecek. Evet, bal da girecek, haklısınız, ama balı tek başına tüketmiyorum. Sarımsak ve limon karışımda onu kıracak zaten. Yani sağlıklı bir şey yaparken derler ya, hani kaş yaparken göz çıkarmayalım. O hesap değil tabii ki. Bu arada o şekilde ilgilenip soran arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Vallahi derler ya, hani gerçi hoş, benim büyük bıçaklarım oldu. Köreldi de. Şunlar ne bilendi, ne bir şey oldu. Tabii onları, büyük bıçakları bilettikten sonra güzel kesiyor da bunlar hiçbir şey istemiyor. Onlardan daha güzel işlem görüyor. Bakar mısın? Onun için ne yazsın, öyle derdi benim eşim. Bir karış boyum var, türlü türlü huyum var derdi. Evet, sarımsaklarımızı işlemi bitti. Şimdi isterseniz ben başta bir küçük bir kavanoz, o kadar küçük değildi de
Şöyle alayım ben. 1 litrelik kavanoz indirmiştim. İçinde rahat karıştıramayacağım için biraz daha şöyle büyüğünü tercih ettim. Sarımsaklarımızı kavanozumuza koyalım. Bunu derin bir kapta da harmanlayıp karıştırıp bu şekilde de kavanoza alabilirsiniz. Ama ben baktım içinde tam rahat karıştıramayacağım. Bir de dedim ya ben hani şimdi içine bunun bal da girecek. Tam içini sıyıramayacağım. En iyisi büyük bir kavanozun içine koyayım dedim. Bu da çok mu büyük oldu kız? Vallahi çok büyük oldu. Neyse sağlık olsun bakalım. Evet, karbonatımızın limonlarımızı karbonatlı suya koymuştuk. Hemen şöyle iyice yıkayalım sarımsaklarımızı. Doğrarken bekleme süresi yeterli. Ama tekrar ne yapıyorum? İyice durulama suyuyla yıkıyorum. Oh, ıslık çalıyor rüzgar. Limonlarımızı da maşallah ne kadar sulu. Gayet şöyle şu şekilde ince bir şekilde ay vallahi sudan var ya doğranmıyor. Tabii ki çekirdeklerini ayırıyoruz canlarım benim. Çekirdek sandım değilmiş. Onları da şöyle minik parçalar halinde. Sen kaç gelirsin oraya? Doğruyorum. Limonun kabuğu bile şifa, kabuğu. Minik minik doğradığımız limonlarımızı da sarımsaklarımızın üzerine ilave ediyorum. Evet. Şimdi 200 veya 150 gram balımızı şöyle hemen ben yarısı kafi bunun. Aman vallahi var ya benim de gözüm aslında 1 kilo olan kavanoz da yetecekmiş ama sanki bana o an yetmeyecek gibi geldi o. Onda bile tam rahat karışacakmış. Evet. İyice karıştıralım arkadaşlar. Tabii biraz karışımı zor oluyor ama neyse ya bunda yaptığım iyi olmuş. Zaten zor karışacaktı bu da. Ben onu tahmin ettim zaten. Yapmıştım ben bunu da. İşte sulandı zaten. Bunu ağzını iyice sıkıca kapatıyoruz.
buzdolabında 7 gün. İşte ziyan olmasın diye ya, sıyırırım artık ben. Ağzını kapatıyorum. 7 gün buzdolabında bekletiyoruz. Nasıl tüketeceğiz? Bir bardak ılık suyla 7 gün sonra bir yemek kaşığı bundan, ya bir bardak ılık suyla ya da sütle aç karnına sabah bir yemek kaşığı, ya ılık sütle ya da ılık suyla aç karnına yemek yemeden 1 saat önce tüketeceğiz. Ya sabah, dilerseniz akşam da olabilir. Yatmadan yalnız 1 saat önce, aynı dediğim gibi ılık süt veya su, bir bardaklık veya süt veya su ile tüketebilirsiniz. Evet, ben şimdi bunu dolabıma koyuyorum. Ben bunu açtığım zaman tekrar diğerini yapıp bunu tüketirken diğerine hemen yapıp dolaba yedekleyeceğim. Şimdi yalnız hiç kapağını açmıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle 7 gün sonra açılacak kapağı. Hiç açmıyoruz. Sen bekleyeceksin. O beklerken, çünkü 2 saat bekleyecek. O günlük yapılan bir şey. Onu da çok tavsiye ediyorum. Bazı arkadaşlar soruyor ya nasıl böyle dinç kalıyorum, işte yaşına göre gerçekten dinamiksin. Bunları sizlerle paylaşmamıştım. Yavaş yavaş bundan sonra paylaşacağım. O günlük olduğu için onun zamanına daha var. Ne yapalım bu arada? Hem yeleğimize bakıp hem de kahvemizi içelim mi? Olur. Gördüğünüz gibi yine benim burası çarşamba pazarı. Sizi şöyle biraz kaldırayım. Evet. Gördüğünüz gibi çarşamba pazarı. Çarşambayı sel aldı. Bir yar sevdim, el aldı. Aklıma o geldi şimdi. İşte size bahsettiğim gibi öteki yeleği bitirdiğim zaman artık düşünür dururum. Onu mu yapacağım, bunu mu yapacağım, şöyle mi olsun, böyle mi olsun? Tığlan bir şeyler düşündüm. Kafam hoşuma gitmedi, yani kafama yatmadı. İplerin renk uyumu için uğraştım, olmadı. Model baktım, dedim. Yani şöyle modeller çıkardım, kafama yatmadı. Onun için kafamda dün akşam oturdum. Nihayet karar verdim. Akşam başladım, Bismillah dedim, başladım. Allah aşkına mezrolara bak. Akşam kalktım, bir de mezroları nereye koyduğumu bulamıyorum. Onlar ne işe yarayacak diyeceksiniz. Ben şimdi mesela bildiğiniz bir terzi gibi ben ölçerek yapıyorum. Birisi başkasına yaparken buna gerek yok. Kendim ölçerek yapıyorum ama kendimde öyle olmuyor. Şöyle ölçüyorum, böyle ölçüyorum. Bildiğiniz bir terzinin kumaşını keser gibi. O şekilde ben şu renkleri şöyle almıştım zaten, biliyorsunuz. Kahvelerinizi yaptınız mı kız? Almıştım zaten ama işte bak neye kısmet diyeceksiniz. Bunları ben alırken motif yapacağım diye aldım. Şimdi nasıl bir şey yapacağım derken, düşünürken tabii ki bunların üçünü 3 renk olarak kullandık. Şöyle ben bir göstereyim size. Şimdi ben şöyle başladım canlarım benim. Bu nedir bu? Selanik örgüsü ama yalancısı. Gerçeği değil. Yalancısı. Bir ara düşündüm işkembe yapayım. İşkembede biraz beni oyalar. Örgüyü bilen arkadaşlar çok iyi bilir. Onu şişten şişe aktarıyorsun, bildiğiniz işkembenin küçük küçük delikli olan yerleri aynı o şekil oluyor. Ay nur içinde yazsın ikisi de. Anneciğim başlamıştı. Bursa'da oturuyorum o zaman.
abime nur içinde yatsın her ikisi de. Nasıl bir renkti? Şöyle bir renk. Şunun renginde. Boğazlı. Annem yardım etsene bana demişti. Hakikaten işkembe örgüsünü biraz çok oyalıyor. Zaman istiyor. Biraz da tabii ki emek istiyor. Onu düşündüm yapayım diye ama tek renk değil. İp almak istemedim. O tek renkte güzel durur. 2 renkte yahut da 3 renkte işkembeyi düşünemiyorum. Ama bunu evet bu biraz girintili çıkıntılı olduğu için şu şekilde başladım. Mezroyu şunu ölçmek için. Bu şimdi neresi diyeceğiniz. Şimdi bunu Belgin görse Hakan'a mı der ama Hakan'a da küçük der. Bunu hırka olarak başladım. Bu benim bir tane yan olacak. Tabii ki bu 2 yan bana kendimle de barışıyorum canım. O kadar şey değilim. Çok dar. Mesela şöyle koyayım bir hırka için. Hırka biraz daha büyük olacak. Şu anki kafamda tasarladığım o. Şişim ince, ipim çok ince, kalın değil. Geç yürüyor biraz. Tığ gibi değil. İpim biraz kalın olsa biraz daha çabuk üretebilirim. Dediğim gibi akşam üzeri başladım ben bunu dün. Bu şekilde bu kadar buraya kadar getirebildim. Biliyorsunuz bir de hırslıyım. Hemen çabucak olsun derim. Nasıl bir model düşündüm bunu ama kafamda tasarladım sizlerle. Ben duramam zaten. Bak akşam örmeye başladığımda şöyle düşünüyordum. Yok. Öreyim. Bittiği zaman nasıl bir şey oldu? O zaman karar vereyim dedim. Ben bu örnekte fikir değiştirebilirim. Bu örnekte diğer yapacağım işlemlerde ama ben durabilir miyim? Hele kız sizlerden asla ben sizlere söylemeden kesinlikle onun için söyleyeceğim. Şimdi ben buna işlem hem bir de tığ işlemi yapmak istiyorum ama onu tasarlayamıyorum. Ben kafamdan model çıkarmaya çalışıyorum. Şuralarına motif olarak düşünüyorum ama vallahi tam net değil o. Ya motif olur ya motif olmaz. Farklı bir şey olur. Olmadı ki olmadı. Onu da yapamadım. Daha tasarlayamadım. Sizlerle paylaşıyorum. Aynı iplerden bunu bu şekilde ördüysem şu şekil devamını getireceğim. Dikme işlemini yapacağım. Mezroları da ondan bir tane yetmedi de 2 tane. Kız bunda niye ikisini çıkardım? Arıyorum mezroyu koyduğum yer yok. Birini bir yere koymuştum. Meğerse nereye koymuşum biliyor musunuz? Hani ölçerek yapıyorum dedim ya. Bir tanesini kalan diğer iplerim, yaptığım yeşil iplerimin içine koymuşum. Ölçüyorum tabii ki. Ötekini de diğer bitirdiğim iplerin içine koymuşum. Artık birini buldum. Ötekini de bulmam lazım. Deli dürüye gibi kalktım. Hep ikisini de aradım buldum. Gözümün önüne şuraya çekmeceye koyacağım. Demek ki işim bittiği zaman poşetin içine, iplerin içine birini ayrı poşete koymuşum. Kalmış. Onun için ikisini birden çıkardım. Şimdi şuraya çekmeceye koyacağım. Şunu ölçmek için çıkardım ben. Şöyle dedim bir yan bu. Bir yan da şu. Araya dedim girecek olan motifler de 10 santim olsun. Bilemediğin 12 santim olsun. Hani ölçtüm kendimi. Dedim o şekilde o ölçüler iyi. Ondan çıkardım. Vallahi bilmiyorum ben sizlerin de yorumlarınızı çok merakla bekliyorum. Nasıl olacak? Hani güzel mi? Renk uyumu nasıl? Bilmiyorum. Benim hoşuma gitti. Kız sizlerin hoşuna gitti mi? Renk uyumu güzel. Bir de dediğim model şöyle canlandırıyorum gözümün önünde. Çok şık, güzel bir model olacak. Her ikisinin karışımı. Ne bileyim aslında kitapta dedim ya almıştım baktım ama sarmadı kafama dedim ben kendim. Zaten ben örgü yapmaya başladığım zaman sürekli kafamdan üretirdim. Şöyle gözümde canlandırırdım. Kafamdan üretir öyle yapardım. Mesela çok sevdiğim lila rengi benim. Rahmetli benim ablacığım da sağdı o zaman. Onu da alıştırmıştım. Şu renk. Şu renk bir ton açı. İp almıştım. Şöyle balıkçı yaka bir kazak ördüm. Hemen
çok çok yıllar oluyor. Tabii Antalya'ya geldiğim zaman şöyle balıkçı yaka. Kolunu şuradan sımsıkı başladım. Şuraya kadar kol oldu kocaman. Arta arta gitti. Herkes bayılmıştı ona. Ve yarasa kol olmuştu. Çünkü artıyor. Direkt genişletiyorum. Yarasa kol. Şurası komple karpuz kol oldu. Eskiden vatka koydururlardık. Biliyorsunuz arkadaşlar bilir. Eskiden ne bileyim ben elbise diktirirken, ceket diktirirken hazırlarda bile vardı. Şu omuzlar geniş dursun diye vatka koydurulurdu. Benim burası tam vatkalı olmuştu. Çok güzel bir kazak kolu olmuştu. Aslında onu düşünüyorum ama onun bir tane koluna inanın bir arka ip gider. Bir kola fazla bile gider. Neyse ben şimdi hem kahvemizi içelim. Zamanımız var. Bekliyoruz mandalinamızı, kürümüzü. Kahvemi içeyim hem bir iki dürteyim. 2 saat dedik, 4 saat oldu. 4 saati belki 10-15 dakika geçti ilk yaptığımız kürümüz. Ama dediğim gibi bunu kesinlikle 2 saatten daha az bir zamanda bekletmeyeceğiz. Fazlası hiç önemli değil. Onda bir sıkıntı yok. Ama 2 saatin altında olmamak şartıyla. Dediğim gibi videomuzun başında bunu 2 yaş çocuklarımıza, 2 yaşla işte 12 yaş, bir tatlı kaşığı 2 kere verebilirsiniz. 12 yaşın üzerindekilere komple bunu içebilirsiniz. Bu her gün yapılacak olan bir şey. Öksürüğe, nefes darlığına, açmasına birebir geliyor. Evet, benimki fazla bekledi. Çatallama ezilir yoksa şöyle, evet. Zıpla sen de oraya git. Bunun gibi benim çok yaptığım kürlerimiz var. Ama bunları işte paylaşmadık. Hep başka konulara gittik. Başka şeylere yöneldik. Bir tane bardak alalım. Mesela çoğu arkadaş diyordu sürekli yapmıyorum ama eskiden yapıyordum. 2 tane evimizde bulunan bismillah kürümüzden taptaze gözenekleri açacak kürümüz var. 2 şeyden oluşuyor. Yani o kadar çok böyle detaylı onu da koyacağım, bunu da koyacağım, şunu da koyacağım değil. Ama benim arada çok nadir yaptıklarımdan. Ben bunu tadını biliyorum zaten. Tadı da vallahi çocuklarımızın hiç içemeyeceği gibi değil. Bunları ben ara ara sizlerle bu tür bildiklerimi paylaşacağım. Kür olsun, mesela bu tür kürler olsun. Tadı da pek güzelmiş. Cilt içi de vallahi var ya, hani kendim bile çok nadir arada bir yaptıklarım ama faydası var mı? Var. Hiç ben bunu 4 saat bekletmemiştim. Hırıltıyı da alıyor, nefesi de açıyor. Evet 2 saat beklettiğim oldu ama 4 saat bekletmedim. Demek ki daha çok bekleyince daha çok demek ki içine koyduklarımız aromasını, hepsiciğini daha güzel almış. Sıkınca onu fark ettim. Çünkü hiç bu kadar bekletmemiştim. Bekletmekte fayda var. Daha fazla ama 2 saatin altında değil. Üstü olabilir. Bugün günümüzde vallahi hakikaten de yeleğin başına oturduk. Evşi derken dedim ya, o bile 4 saate geçti. Günümüzü bu tür kürlerle geçirdik. İnşallah her zamanki gibi severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın, hoşça kalın.